nakon ove najave koju sam čuo, imam osjećaj koji imaju studenti na testu. Da li ću uspjeti da zadovoljim ili ne, to ćemo vidjeti, ali ono što sigurno jeste fakat u ovom trenutku, jeste činjenica da se lepo osjećam u ovoj sredini. I mislim da je Gerasim lepo rekao da sam ja domaći gost. Čovjek uvijek voli da se vrati u sredine u kojima je bio, boravio i odakle nosi lepe uspomene. Ja zaista smatram da je ova crkva neki moj početak i dok god budem služio, dok god budem bio živ, dok god ova crkva postoji, uvijek će biti lepo doći ovdje. I ja sam danas sa vama da vam kažem da duboko verujem, zaista duboko verujem, da je čovjek ono što bira u svom životu. I možda je suvišno sada postaviti pitanje za sve vas, jer verujem da ste prošli kroz ovakve situacije u životu, ali ću to ipak uraditi. Kada ste zadnji put bili u onoj situaciji kad birate između 2 ili 3 i više opcija? I kada treba da napravite onaj izbor ili ću da uradim ovo, ili ću da uradim ovo, i tako ću nastaviti svoj život. U posljednje vrijeme gledam neke ljude koji ovakve izbore prave. Pa i sam ja, čini mi se, svakoga dana činim takav izbor. I mi smo slobodna bića. I baš zato što smo slobodni, mi imamo pravo na izbor. Međutim, dragi moji, nekada, kada se bira ili nije lako. I vrlo često takvi izbori su ne samo presudni, nego i teški za napraviti. Nikad neću zaboraviti trenutak kada sam se vratio iz srednje škole, seo za trpezu, a moja majka me spremno dočekala i rekla: Dragane, danas je pred tobom ili. Ili ćeš ostaviti to što čitaš, crkvu i sve što veruješ, ili ćeš ostati u ovom domu. Znate, u tim trenucima je bilo teško doneti pravu odluku. I moram da vam kažem da sam zaplakao. I da sam izašao iz kuće. I vratio sam se uveče. I donio sam odluku. Otići ću iz kuće. I poneo sam, sjećam se, sve one torbe, knjige koje sam imao. Na završetku 4. godine sam bio. Pitao sam se u tom trenutku gdje ću sada završiti školu. Inače, tada sam učio ekonomsku školu. I znam da mogu otići u Bor kod mog brata. Ja nisam znao da li tada postoji ekonomska škola ili ne. Otišao sam na željezničku stanicu i čekam voz. I stojim i razmišljam da li sam dobru odluku doneo. Znate, u tim trenucima čovjek se lomi. Imao sam svega 17 godina. I stojim na željezničkoj stanici i baš, znate, kad krene onako loše, onda ide jedno za drugim, voz kasni. I mjesto da dođe u 9, on je tek stigao u 11. I ja 2 sata stojim na onoj stanici i razmišljam da li sad da se okrenem i vratim kući ili da i dalje čekam taj voz koji kasni. I moram da vam budem iskren. Nekako sam uvek gledao iza ćoška da se možda kojim slučajem neće pojaviti moja majka koja će sada doći i reći: Sine, vrati se kući. I znate, da je to uradila, mislim da bi se vratio kući. Međutim, moje majke nije bilo. I ušao sam u taj voz. I napravio izbor. Za koji se danas ne kajem. Ali znam da je u tim trenucima bilo vrlo teško. Nedavno sam u svojoj kancelariji došao do knjige koja upravo nosi naslov Ili. I koja u svojoj suštini kaže da je čovjek slobodno biće koje bira. I ne samo da bira, nego onim što bira pokazuje ko je u svojoj suštini. Knjigu je napisao Søren Kierkegaard. Interesantno kako je ova knjiga nastala. Čuveni danski mislilac, filozof i hrišćanin. Søren Kierkegaard je odrastao u jednom, da kažem, velikom domu. On je bio 7. dete Mihaela Kierkegaarda, njegovog oca. Međutim, odrastati u tom domu nije bilo ni malo laka stvar, dragi moji. Njegov otac je bio prilično melanholičan čovjek. Stalno je bio zabrinut, anksiozan. I osjećao je taj
duboki osjećaj krivice. I zato Soren Kierkegaard u svojim delima kaže da se on rodio star i da nikada nije imao bezbrižno detinjstvo, jer je stalno njegov otac govorio o teškim, turobnim stvarima i stvarao jednu mračnu atmosferu u svom domu. Bio je u nekom smislu fanatik. Zašto? Njegov otac Mihail Kierkegaard je u svom detinjstvu odrastao na jednoj farmi. Obrađivao zemlju u tom nekom feudalnom društvu. I znate, dok je gledao svoje vršnjake kako odlaze u Kopenhagen, tada, pa i danas, glavni grad Danske, osjećao je nezadovoljstvo. Zašto oni odlaze, a ja ostajem ovdje i teško radim. Bavim se zemljoradnjom i čuvam ovce na stadima tog sela u Danskoj. I kada je imao 12 godina, Sorenov otac Mihail više nije mogao da izdrži, podigao je pesnicu ka nebu i rekao: Bože, prokleda si. Prokleda si zbog ovoga što ovako živi. I znate, u tom trenutku se rodio taj osjećaj krivice. Verovao je da zbog tog dela da će jednoga dana ispaštati i da će mu Bog vratiti. Međutim, znate kako u životu obično biva, kolo sreće se okreće. I Sorenovog oca Mihajla poziva njegov ujak da najzad dođe s njim u Kopenhagen i da počnu da se bave trgovinom odeće. I znate šta se ispostavilo? Mihail je bio strašno talentovani biznismen. I baš u ono vreme 1813. kada je rođen njegov posljednji sin Soren Kierkegaard, o kome ću kasnije pričati, tada je danska država proglasila bankrot. I u to vreme Mihail Kierkegaard je igrom slučaja nekom svojom intuicijom uložio tako dobro da je zaradio ogromno bogatstvo. Veliki novac. I uskoro nakon toga je postao vrlo bogat. I šta se dešava? Ženi se, međutim nakon samo godinu dana njegovog braka, njegova prva žena umire. I šta mislite, šta se sad dešava u glavi Mihaila Kierkegaarda? To je kazna za ono što sam uradio u detinjstvu. I ne samo to, znate šta se još događa? Ženi se ubrzo s drugom ženom, koja je tada prilikom njihovog venčanja bila u 4. mjesecu trudnoće. Što znači da je ona začela to dete pre nego što su se oni venčali. I sada dodatni osjećaj krivice. Ako me Bog do sada nije kaznio, sada će me sigurno kazniti. I zamislite sada decu koje se rađaju u njegovom domu, prvo dete, drugo dete, treće dete, i on sve vreme priča o tome da će Bog jednog dana kazniti njegovu porodicu, jer je on navukao prokletstvo na sve njih. I interesantno, ne znam kako ni zašto, ali to je počelo da se događa. Prvo dete je živjelo nekoliko godina i umrlo. Dolazi drugo dete, živi 20-ak i nešto godina i umire. Treće dete živi 20-ak i nešto godina i umire. Četvrto dete živi blizu 30 godina i umire. I znate što sad Mihail Kierkegaard kaže? On donosi sada zaključak i kaže: Bog me je prokleo da ću ja nadživiti svu moju decu, a da ni jedno od njih neće živjeti duže od 33 godine. Zašto 33 godine? Hristos je toliko živeo. I on kaže: ni jedno moje dete neće živjeti više nego li Hristos. I peto dete živi 20-ak i nešto godina i umire. I ostaju samo Peter Kierkegaard i Soren Kierkegaard, posljednja dva sina u ovoj porodici. I zamislite Sorena kako raste i sve vreme ovo sluša i dolazi tamo 30. godina njegovog života. I šta ovaj čovjek misli? Da će njega zadesiti sudbina njegove braće. I u tom trenutku Soren Kierkegaard staje i kaže: ili ću dopustiti da završim kao moja braća, ili ću nešto uraditi u mom životu jer je kratko vremena ostalo. I Soren Kierkegaard u tom trenutku seda i piše knjigu koja se zove Ili.
Na osnovu svoje egzistencije, svog života, Soren Kierkegaard shvata da je život jedan veliki izbor. Da čovjek stoji uvek i stalno između jednog ili i drugog ili. I Soren piše knjigu. I znate šta kaže u ovoj knjizi? Na osnovu svog iskustva u životu Soren Kierkegaard kaže postoje 3 tipa ljudi. 3 tipa ljudi koji biraju. Kaže prvi tip ljudi jeste estetski tip ljudi. Oni koji prilikom izbora ili uvek biraju ono što njima odgovara. I kaže Soren Kierkegaard da su to ljudi koji uvek gledaju samo svoje i koji ne veruju u stvari koje se ponavljaju. Odnosno, kada izabereš nešto, to je samo to iskustvo i ti moraš da pronađeš nešto novo da bi te zadovoljilo i stalno tražiš nešto novo i nikada nisi zadovoljan. I Soren Kierkegaard kaže da je tip za ovakvu vrstu ljudi zapravo bio Don Juan, koji nikada nije spavao sa istom ženom 2 puta. To su ljudi koji ne veruju da nešto što u životu treba da se ponovi, da to nema smisla. A onda kaže postoji drugi tip ljudi, on ga naziva etički tip ljudi. I kaže da su to ljudi koji nasuprot estetskim tipovima veruju u ponavljanje. Znate, oni ne veruju u neke uzvišenije realnosti, da postoji Bog i da neka duhovna sila, neka nagrada za život, ali veruju da u životu treba biti moralan. Ja moram da vam kažem, ako bi sada razmišljao o nekom primjeru, ja bi uzeo mog dedu, koji je upravo takav čovjek bio. Znate, on veruje u brak i nema da razmišlja van toga. To je princip koga se on drži. On veruje da u životu treba ustati rano, da treba biti pošten, da ne treba potkradati. I to je njegov život, potpuno etički, moralan. I kaže Soren Kierkegaard da je tip ovakve vrste ljudi zapravo bio ko? Sokrat. Kaže Sokrat, zašto Sokrat? Jer na kraju svog života Sokrat daje posljednji govor i kaže ne znam da li ću živjeti večno, ne znam da li to postoji, ali znam da se danas neću odreći svog moralnog života. Jer verujem da je dobar život, život koji ponavlja dobre radnje. I na kraju najuzvišeniji tip čovjeka. On to samo malo započinje u knjizi ili, a onda dovršava u knjizi koja se zove Strah i drhtanje. Strah i drhtanje, kakve to veze sada ima sa ovim što ću vam reći? On kaže da je najuzvišteniji tip čovjeka religiozni tip, vjerski tip čovjeka. Ali on to posmatra na malo drugačiji način. On kaže da su ovo ljudi, i ovo je njegova najčuvenija izjava, da su ovo ljudi ili ovo je tip čovjeka koji je uvek spreman da načini korak u prazno. Ili koji je uvek spreman da zakorači iako ne zna šta je na sljedećem koraku. Spreman da hoda nesigurno, možemo reći. I Soren Kierkegaard kaže u jednoj svojoj ilustraciji, to vam je kao čovjek u prašumi. Znate, nema svetla, zatamljeno, ne prodire, znači sunčeva svetlost. Znate ko sve živi u prašumi, a čovjek hoda i čini korak i ide sve dublje i dublje, ne znajući šta ga čeka na sljedećem koraku. To su ljudi koji stalno iščekuju da se nešto dogodi, a ne znaju kuda idu. I Soren Kierkegaard kaže, to su vam religiozni ljudi. Svaki čovjek koji se naziva verujućim treba da bude ovakav, kaže Kierkegaard. I znate koji je osnovni tip ovakve vrste ljudi za Kierkegaarda? Kada pitam moje studente, oni odmah odgovore Hristos. Međutim, ne. Kierkegaard kaže da je to Avram. I kaže da je to iskustvo koje je Avram doživeo u kom poglavlju? Prve Mojsijeve. 22. poglavlju. Šta se dešava u 22. poglavlju? Bog poziva Avrama da prinese sina na žrtvu. I to Avram po Kierkegaardu radi u strahu i drhtanju. I zato čitava knjiga Strah i drhtanje je zapravo posvećena 1. Mojsijevu 22. I šta radi sad Avram? Ide i korača u prazno i vodi svoga sina na žrtvu, što se suproti svim etičkim principima, suproti se svim racionalnim principima, jer je spreman da posluša Boga.
Soren Kierkegaard kaže, ovo je najuzvišeniji tip ljudi. Međutim, bar ja mislim da smo mi danas ovdje kako bi rekli da Kierkegaard baš i nije u pravu. Smatram da je Avram bio ovakav tip čovjeka i pre 22. glave. I volio bi da sa mnom otvorite 12. glavu prve Mojsijeve knjige. Volio bi da zaista imamo Biblije pred sobom, jer ćete vidjeti zašto je važno pratiti sve ove tekstove. Evo početne priče o Avramu. Pazite, 12. glava, 1. stih. Javlja se Gospod Avramu i šta mu kaže? Idi iz zemlje svoje, pazite, i od roda svojega i iz doma oca svojega, koliko se ovo naglašava, iz zemlje, iz roda, iz doma, u zemlju koju ću ti ja pokazati. Da li je Avram znao u koju zemlju ide? Šta kaže Jevrejima 11:8? Da je Avram krenuo ne znajući kuda ide. Zamislite sada ovu situaciju. Zamislite da ste vi sada na mjestu Avrama. Bog se javlja i kaže, Avrame, ostavi dom oca svojega, zemlju, sve što imaš i kreni u zemlju koju ću ti tek pokazati. Kreni u zemlju za koju ne znaš kuda ideš. Šta mislite, da li je ovo bilo lako za Avrama? I vidimo Avrama sada ovdje pred jednim izborom ili. Ili će krenuti, ili će ostati. I ne znam da li osjećate koja se težina nalazi u ovom tekstu. Znate šta je značilo za čovjeka toga vremena, kao što je bio Avram? Da napusti zemlju oca svojega, da ode u zemlju koju ne zna. Znate kako su živjeli ljudi u to vrijeme? Familijarno, porodično. Porodica je bila suština. I kada ste putovali, vi ste obično putovali u porodično. I sada Bog kaže i dolazi, kaže, ostavi oca, dom, sve što imaš i kreni za mnom. Ovo je ono što Kierkegaard kaže, osjećate, korak u prazno. I ne samo to. Znate gdje je još problem? Koliko Avram ima godina kada ga ovdje Bog poziva? U 4. stihu se kaže da Avram ima 75 godina, što znači da je prilično vremenit, da je star. I znate, 75 godina ste navikli na klimatske uslove u Haranu, gdje je Avram tada živeo. U centru, inače Haran je bio jako razvijen grad. Navikli ste da živite sa svojom porodicom, sa svojim ocem. I sada, sa 75 godina, trebate da izađete i ostavite sve. Tako kaže bar tekst. I ne samo to, znate šta kaže još biblijski tekst? Pazite, ovo je, čini se na početku, jedna ironija. Bog poziva Avrama na sve što je nemoguće. Kaže u 2. stihu, i učinit ću od tebe veliki narod. Ne samo da izađeš u zemlju koju ne znaš, ne samo da si star i da nije lako sada izaći iz zemlje u koju si, nego od tebe će učiniti veliki narod. A 11. glava jasno kaže, 30. stih, a Sara bijaše nerotkinja i ne imaše poroda. Da li je bilo lako sada Avramu odlučiti se? I znate što Biblija kaže? Ponekad mi je, dragi moj, žao. Kada osjetite ovakve tekstove i kada osjetite poziv i osjetite neki naboj u biblijskom tekstu, žao mi je što Biblija tako jednostavno odgovara na ovakve životne situacije. Znate što kaže 4. stih? Vrlo kratko, jednostavno, tada pođe Avram. Biblija ne objašnjava koliko se Avram borio. Ja verujem da se borio. Jednostavno kaže, tada pođe Avram. Međutim, da li je krenuo sam? Da li je on ostavio dom oca svojeg? Šta kaže 4. stih? Tada pođe Avram kao što mu kaza Gospod i s njim pođe ko? Lot. Pazite, znate što je interesantno? Da se u tekstu prvo ime koje se spominje da je krenulo sa Avramom jeste ime Lot. Pazite, tekst ne kaže i Avram pođe i krenu s njim Sara. Sasvim normalno, njegova žena, nego kaže i krenu s njim Lot. Zašto baš Lot na prvom mjestu? Ili
Vidjet ćete zašto je Lot vrlo bitan. I pazite, ne samo Lot, pazite dalje što kaže. I uze Avram Saru, ženu svoju, 5. stih, i ponovo Biblija, pazite, u jevrejskoj misiji kada ponavljate neku stvar, to znači da je stvar naglašena. Šta kaže 5. stih? I Lota, sina brata svojega, ponovo se Lot spominje, u 4. i u 5. stihu. Pisac hoće da kaže da je Lot vrlo važna ličnost sada u ovom Avramovom odlasku iz Harana u novu zemlju. I ne samo da je poveo Saru i Lota, nego šta još? I kaže sa svim blagom koju bijahu stekli i sa dušama koje bijahu dobili u Haranu i pođoše u zemlju Hanansku i dođoše u nju. I zamislite sad Avrama kako izlazi iz Harana, prilično natovaren, zar ne? Tu je Lot, tu je Sara, nerotkinja i još mnogo duše, još mnogo blaga. Jedan karavan kreće iz Harana prema novoj zemlji, zemlji Hananskoj. Lot je vrlo bitna ličnost, znate zbog čega? Vidite, osjetit ćete i kasnije u tekstu, Avram je verovao da, i imao je taj stav u životu, da nekad Božja obećanja i ono što Bog želi čovjek sam treba da ispuni. I kroz čitave tekstovi možete primijetiti, mnogi komentatori se slažu da je Avram verovao da je Lot zapravo nasljednik obećanja koje njemu Bog daje na početku 12. poglavlja. Da će Lot naslediti tu zemlju, da će Lot imati veliki narod i zato on Lota vodi sa sobom. I Avram kreće u Hanan zajedno sa njim, sa Sarom i sa svim blagom. I ono što mnogi smatraju da je Avram sada krenuo ne znajući kuda ide. Međutim, Avram je bio prilično obazriv čovjek. Tekstovi koji slede nam kažu da je Avram krenuo, znate, onim najširim putem koji se najsigurnije ide. Nije on izabrao neke puteljke, nego tamo gdje je osjećao da ga niko neće napasti. A moram da vam kažem, otići u zemlju Hanansku u to vrijeme iz Harana bilo je suludo i nastaniti se tamo. Haran koji ima dobru klimu, civilizovan grad, odlazite u Hanan gdje je sve plemenski, gdje nikada niste sigurni na putu i gdje svakog trenutka Hananejci mogu da vas napadnu i oduzmu vam blago. I sad imajte to na umu kada razmišljamo o Avramu kako se polako spušta u Hanan. I mnogi komentatori smatraju da je Avram izabrao najsigurniji put, a tekst to i dokazuje, da je krenuo gore preko Damaska, da je polako išao uz Galilejsko more ili jezero i došao do kog mesta? 6. stih. I prođe Avram tu zemlju, misli se na Hanan, i dođe do mesta Sihema. Sihem je bio kulturološka predstavnica Hananske zemlje. Da kažemo, malo civilizovaniji grad. I gdje se zaustavlja? Pazite sad, vrlo važno, vidjet ćete kasnije zašto je bitno. Gdje se zaustavlja? I dođe do ravnice Moreške. I onda tekst kaže, a bijahu tada Hananeji u toj zemlji. I ovo zapamtite. Odnosno, odmah u 6. stihu Mojsije kao pisac kaže da kada je Avram došao u tu zemlju, ta zemlja nije bila slobodna, je li tako? I Avram nije mogao sada ju uzme zato što ne pripada njemu, nego su već tu živjeli Hananeji. Međutim, ono što je važnije, dolazi do Sihema i zaustavlja se u ravnici Moreškoj. Evo ovdje ćemo sad stati. Nažalost, naš prevod ovdje nije najtačniji. Na primjer, u makedonskom su bolje preveli. Kaže se da je stao u ravnici Moreškoj. Znate, prvi put kad pročitate ovaj tekst ne znači vam mnogo. Koja je to ravnica? To Moreške. Gdje se ona nalazi? U originalu tekst, odnosno riječ koja objašnjava ravnicu u jevrejskom tekstu, zapravo znači hrast. Odnosno tekst hoće da kaže da je Avram došao do Sihema i onda detaljno opisuje grafički, kaže zaustavio se kod hrastova moreških. Evo vidim da ovdje neki pokazuju da u nečim Biblijama pišu hrastovi. Zaustavi se kod hrastova moreški. Pazite, hrastovi moreški su bili značajno mjesto u Sihemu. Ne bi se Avram bez razloga zaustavio tu. Znate što znači reč mora? Od koje potiče reč moreški. Znači učitelj. Odnosno drugim rečima, Avram je došao u Sihem
i zaustavio se kod hrastova učiteljskih. Kakve ovo veze ima s Avramom? Ono što je poznato za vreme o kome pričamo, da su određena mesta, određeno drveće kao hrastovi važili za sveto drveće i da su obično tu dolazili veliki učitelji i govorili poruke narodu, pominjali ih da se, poprave, govorili im neke Božje objave i očigledno da su ovi hrastovi bili te važnosti. Sjećate se u Sudijama, 4. poglavlje, 5. stih, da se kaže da je Devora podučavala gde? Pod palmom. I da su pod palmom dolazili Izraelci da im ona sudi i govori šta je Božja volja i šta ne. Očigledno da su pod ovim hrastovima, da je veliki učitelj hananejski nešto propovedao. I pazite sad, Avram dolazi vrlo poznato mjesto, staje pod hrastove moreške učiteljske i javlja mu se ko najveći učitelj. Bog i šta mu kaže? I javi se Gospod Avramu tada i reče šta? Tvojemu semenu daću zemlju ovu. Neki kažu najkraće obećanje. Jeste. Pazite, tvome semenu daću zemlju ovu. Evo otkrivenja. Najzad je Avram došao na mjesto gdje mu Bog kaže, ovo što vidiš, zemlja u kojoj se nalaziš, bit će zemlja tvog semena. Odnosno tvog potomstva. Ali šta ne vidimo u tekstu? Znate šta je interesantno? Da li tekst kaže, tebi Avrame daću zemlju ovu? Tekst to ne kaže. Nego kaže, u budućnosti tvoje potomstvo će naslediti ovo gdje se ti danas nalaziš. A tekst ne kaže, ti Avrame ćeš to naslediti. I zamislite sad da ste vi u poziciji Avrama. I znate da ćete u budućnosti imati tu zemlju, ali vi još uvijek ste egzistencijalno nesigurni. Da li ću ja to imati nekada u mom životu, je li tako? I Avram iz Sihema, tu gradi oltar, kaže tekst, iz Sihema ide u sljedeće mjesto. Jel pamtite ovaj redosled? Spušta se, dolazi Sihem i sad sljedeće mjesto. Vidjet ćete zašto je ovo važno kasnije. Kaže da je otišao prema istoku, gdje? Kod kog mjesta? Vetilja. A onda razape šator svoj. Došao je do Vetilja i Avram je odlučio da se tu najzad nastani. I kaže, i onda je načini žrtvenik, kao što ima običaj, i tu je prizvao ime Gospodnje. I mi ne znamo koliko je Avram bio u Vetilju, ali znamo da je tu boravio i da je tu imao žrtvenik i da se tu redovno molio Bogu. Međutim, prošlo je određeno vreme i 9. stih kaže, vidite, Avram je nomadski živeo, od mjesta do mjesta. U 9. stihu kaže, i otide Avram iz Vetilja gdje? Idući na jug. Jel vidite njegovu maršrutu? Znači ide Sihem, Vetilj i kaže spuštao se polako na jug. Nažalost i u našem prijevodu opet ne vidimo suštinu. Jug je u jevrejskom tekstu, stoji reč koja kaže Negev, koja je označavala zapravo jedno područje, vrlo pusto mjesto, koje je bilo ispod Jerusalima i išlo je prema Crvenom moru, a ako ide prema Crvenom moru, koja je susjedna zemlja? Ko zna geografiju sad ovdje dobro? Koja je susjedna zemlja? Egipat. I vidite, on se spušta, dolazi u područje Negev i tu ostaje i evo sada ili Avram. Kaže 10. stih, dragi moji. Pazite sad, ovaj 10. stih je suprotno svim onim obećanjima koje je Bog dao Avramu u 1. stihu, 2. i 3. Kaže, blagoslovit ću te, imat ćeš narod, to će biti tvoja zemlja. I Bog mu u 6. stihu kaže, ovo je tvoja zemlja. I onda u 10. stihu kaže, ali nasta glad u onoj zemlji. U zemlji obećanja kriza, glad. I pazite sad, kaže, još se ponavlja, znate što u jevrejskom znači kad se nešto ponavlja? 10. stih kaže, jer glad beše velika u onoj zemlji. Ne samo da je nastala, nego je bila ogromna glad. Da je jedva Avram mogao da preživi. I sad ili iz Avrama. Ja volim uvijek da kažem, zamisli Dragane da si sad na njegovom mjestu. Znate da je to zemlja obećanja. Znate da je Bog rekao da će ta zemlja biti tvoja.
I sad u toj zemlji glad i vi postavite pitanje da li da ostanem ili ne. Da li sada mogu da verujem? Znate, kad dođe kriza u životu, ne znam da se to dođe, kad dođe kriza u životu, onda preispitujte sebi i kažeš, Bože, da li sad mogu da izdržim i da verujem ono što si mi obećao. I znate šta Avram radi? Avram donosi odluku. Ili, ali ovoga puta ne bira ono Božje ili, nego bira ono svoje ili. I 11. stih kaže, 10. stih kaže, te Avram siđe u Misir, u Egipat, da se onda skloni. I kada čitam ovaj tekst, ja postavljam pitanje koje sad postavljam vama. Šta mislite, da li je bilo lakše Avramu da u 1. stihu donese odluku da krene sa Bogom u zemlju koju ne zna, 75 godina star, Sara nerotkinja, veruje da će Lot naslediti potomstvo. Da li je tada bilo lakše Avramu da kaže da Gospodu, nego sada u 10. stihu kada se nalazi već u toj zemlji i kada je Bog rekao to je zemlja koju ti dajem, ali glad je prisutna i on donosi odluku da ide u Egipat. I znate šta se događa? I ovo vam je pravilo u životu. Kada čovjek donese ono ljudsko ili, odluči se za ono ljudsko ili, tada se javlja strah. Pazite, prošao je ceo Hanan i nigde u tekstu ne vidimo da se Avram bojao. Zašto? Zato što je znao da tu gde korače putanjom koji ide, Bog je sa njim. A sada odlazi u jednu civilizaciju, Egipat je bio ipak civilizacija za razliku od Kanana, i javljaju se strahovi. Kakav strah se javlja sad u Avramu? Kaže 11. stih, a kad se približi da već uđe u Misir, zamislite sada, iz Negeva Avram korača i ide prema Misuru i javljaju se sumnje, javljaju se strahovi. I on razmišlja šta će se sad dogoditi i kaže, a kad se približi da već uđe u Egipat, reče Sari, ženi svojoj, gle, vidite o čemu razmišlja Avram, gle, znam da si žena lepa u licu, ovo ne kaže dok je bio u Hananu. I šta kaže dalje? Zato kad te vide Misirci, reći će ovo mu je žena. I onda šta dalje? Pa će me ubiti. Pazite, mene će ubiti, ne brine za druge, nego za sebe. Kada čovjek bira ono ljudsko ili, tada kalkuliše. Tada čovjek kalkuliše. Tada razmišlja o strahovima. Razmišlja o onome šta će se dogoditi u budućnosti. Tada nije spreman da zakorači u prazno. Jel primećete ovo u tekstu? I kaže, jer će me ubiti, a tebe će ostaviti u životu. A mene će, a tebe će ipak ostaviti u životu. I onda 13. stih, pazite, i sad Avram najzad donosi rešenje, evo ga rešenje, plan, pazite, i ja mogu da vam kažem da je ovo bio savršeni plan iz ljudske perspektive. Savršeni plan. Šta Avram kaže ženi svojoj? Aha, evo, imam strah, bojim se, ali evo rešenje. Nego hajde kaži da si mi sestra, je li to istina? Pa polu istina, tako? Te će mi biti dobro tebe radi i ostaću u životu uz tebe. Zašto kažem da je ovo bio savršeni plan? Zato što je tradicija tog podneblja bila da kada neko dođe i želi da oženi tvoju sestru, on ne može da uradi to pre nego što pita brata. I Avram je znao da ukoliko neki Egipćanin dođe i želi njegovu ženu ili ajde sestru Saru za ženu, on mora prvo da pita Avrama. Avram bi imao dovoljno vremena da razmisli, da uzme Saru i da pobegne. Kako čovjek kalkuliše kada bira ono ljudsko ili. Međutim, dragi moji, ono što Avramu nije ni na pamet došlo jeste da će ruku njegove žene zatražiti niko drugi nego faraon. I ja volim da kažem da kada čovjek kalkuliše i bira ono ljudsko ili i ima savršeni plan kako da izbjegne sve opasnosti, tada se uvijek pojavi neki faraon. Kada ne možete da kažete ne. I zamislite sad, Avram, dolazi faraon i traži njegovu ženu. I ovdje je faraon nemoćan. Kako reći ne? Avram je nemoćan. Kako reći ne jednom faraonu?
Ja mogu da zamislim sada Avrama, sedi tamo u Egiptu i njegova žena polako odlazi ka faraonu. Ne znam da li primećujete, ali kada čovjek bira ono ljudsko ili, kada čovjek kalkuliše, kada se odvaja od onoga što je Bog obećao njemu, tada zapadne toliko duboko da više nema rješenja. Kako sada povratiti ženu od Avrama? Znate kako? Od faraona. Izvinjavam se. Kako sada povratiti ženu od faraona? Dobro, to znači da me dobro pratite. Nikako. To može da uradi samo Bog, dragi moji. To se dešava. Pogledajte sada 17. stih. Avram je sedeo skrštenih ruku. Ne znam da li ste imali u životu taj osjećaj kada ste grešili i kad znate da Bog nije s vama, a ne možete da se izbavite. I sve što možete da uradite da sednete ovako i da kažete Bože pomagaj. Nema izlaza. I u 17. stihu evo ga izlaz. A izlaz samo u tim trenucima dolazi od Boga. Samo nadprirodnom intervencijom i kaže, ali Gospod pusti velika zla na faraona i na dom njegov radi Sare, žene Avramove. I Bog pokušava da izvuče Avrama iz te jame svog sopstvenog izbora. I šta se dešava? Pogledajte sada koja je ironija. Koja je ironija? Tada dozva faraon Avrama i reče, kada je faraon shvatio da je Bog pustio velika zla radi Sare, pazite, poziva Avrama kome su data obećanja. Jedan neznabožac obraća se onome kome je Bog obećao sve i pazite šta mu kaže. Šta mi to učini? Šta mi to učini? I onda kaže, zašto mi nisi kazao da ti je žena? Čovjek koji ne poznaje Boga okrivljuje onoga koji ga zna za moral. I ja znam i siguran sam u to. Kada čovjek čini svoj lični izbor i udaljava se od Boga, dolazi u ovakve situacije kada onaj koji ga ne poznaje je moralniji od tebe samog. A ti ga znaš. I faraon pita Avrama, zašto si kazao sestra mi je, te je uzeo za ženu? Zašto ti to koji znaš, koji veruješ u moral, kalkulišeš? I na kraju faraon donosi odluku i kaže, sada eto ti žene, uzmi je, pa idi. I ovdje je bio vrlo milostiv, pazite, vrlo milostiv. Onaj koji ne poznaje Boga moralniji od onoga koji ga zna. I šta mislite, gdje sad Avram ide? Ja volim da kažem da je 13. poglavlje preokreta. Ne znam da li ste ikada pali duboko kao Avram, kada više nemate izbavljenja, osjećate da ste pogrešno odlučili i da samo Bog može da vam pomogne. Ako ste to doživjeli u svom životu, onda uradite ono što je Avram uradio u 13. poglavlju. Pazite šta kaže tekst, 1. stih. Kaže, tako otide Avram iz Misira. Gde? Gore? Na jug. U Negev, vraća se, vidite. Sišao je duboko, ali sada evo putanja, vraća se. I kaže, i on i žena mu i sve što imaše također i ko? I Lot sa njim, ne može bez Lota. I onda kaže da je Avram bio vrlo bogat i onda ti reći stih, gdje Avram žuri? A u tekstu jevrejskom kada čitate 3. i 4. stih imate osjećaj da Avram žuri i želi da stigne do jednog mesta i kaže, i iđeše svojim putovima od juga do kog mesta? Vetilja, znate šta je bilo u Vetilju? Tamo je bio žrtvenik, tamo je Božje obećanje. I kaže, do mesta gdje mu prvo beše šator. Kako se čovjek u trenucima kada je svjestan svoga pada tako željno vraća na prva mesta gdje je susreo Boga. I Avram sada žuri i želi da vidi da li taj žrtvenik još uvijek stoji. Da li je Bog još uvijek s njim. Da li obećanje još uvijek stoji. Pazite u 4. stihu ponovo ponavljanja. Znate šta ponavljanje znači u jevrejskom? Znam da ćete nakon ovog dana to zapamtiti. Sigurno. Kaže, do mesta gdje pređe beše načinio žrtvenik. Ne samo do mesta gdje je prvo stavio šator, nego tamo gdje se nalazi žrtvenik. I kada je došao, kaže, i onda prizva Avram ime Gospodnje. I dragi moji, ja moram da postavim to pitanje. Gdje se nalazi naš vetilj? Gdje je tvoj vetilj?
Gde se uvek vraćaš kada osjetiš da si izneverio Božje obećanje? Da li postoji mesto koje ti je tako drago i želiš da vidiš da li je Bog još uvek tu sa tobom? Avram je to želeo i imao je svoj vetilj. Došao i zamislite sad tu radost, dolazi i vidi da žrtvenik još uvek stoji. Da je Bog još uvek tu sa njim. Ja mogu da ga zamislim koje je to olakšanje. Znate, kad izdaknete i kažete, Bože, dobar si. Još uvek si sa mnom. Međutim, dragi moji, ja sam u životu imao takvo iskustvo. Znate, kada se vratite Bogu i kada osjetite da je On, a On je uvek uz vas, kada osjetite da je još uvek tu, ne samo da doživite olakšanje, nego imate novu snagu. Međutim, ljudi obično tada misle da se time sve završava. Ali znajte da nije tako. Kada se čovjek vrati Bogu nakon pada, uvek dolazi jedno novo ili. I ja bih rekao, ovo je konačno ili za Avrama. Avram se vratio u vetilj, osjetio da je Bog uz njega, ali evo trenutka kada mora konačno da odluči. Kada mora da da sve. Ili si sa mnom ili nisi. Šta se dešava? 5. stih kaže da je Lot, ponovo Lot, išao sa njim, sa Avramom, imaše ovaca i goveda i šatora. I pazite 6. stih. I zemlja ih ne mogaše nositi zajedno, jer blago njihovo biješe veliko da ne mogahu živeti zajedno. I onda 7. stih, evo problema. I beše svađa među pastirima Avramove stoke i pastirima Lotove stoke. Zamislite, Avram žuri u vetilj da se susretne s Bogom, ali baš tada se javlja novi problem. I to obično tako biva u životu. Pastiri su počeli da se svađaju između Lota i Avrama. I kaže, a u to vreme življahu ko? Pazite sad, dodatak, Hananeji, kao što se kaže u 12. poglavlju 6. stih, ali se dodaje još jedan narod. Ne samo Hananeji sada, nego i Ferezeji. Vidite, sad je još teže doneti odluku. U 12. stihu imamo samo Hananeje, sad imamo Fariseje, odnosno narod koji je živio bez zidina. Koji je bio strašno borben narod. Koji je živio plemenski i koji je pljačkao ljude na putu. I kaže Mojsije kao pisac, ne samo da su Hananeji živjeli, nego sad još dodatni teret. I pazite sad, treba da se pomirite s Bogom, nalazite ga u vetilju, a vidite da imate unutrašnji problem, ne znam, ovo je za pastore jako dobra stvar, imate unutrašnji problem u samoj crkvi, između vaših redova, pastiri se ne vole, svađaju se, nema mira, a imate spoljni problem i pritisak jer zemlja nije vaša, nego je hananejska i ferezejska. I sad trebate da odlučite. I sada ne znamo ostatak teksta. Šta biste uradili da ste na Avramovom mestu? Pronašli ste da je Bog još uvijek tu, ali sad treba rešiti problem. I znate, psihologija kaže da u ovakvim sličnim situacijama postoji ponovo 3 tipa ljudi. Prvi tip ljudi jesu oni koji ovakve probleme rešavaju tako što samo gledaju ono što je njihovo. I mogli bismo reći, u ovom slučaju bi Avram trebalo da nastupi ovako. Da dođe i da kaže, slušaj Lot, ja sam stariji, pa meni je Bog obećao ovu zemlju. Hajde, ti i tvoji pastiri, idite dalje. Ja sam onaj koji treba ovo da nasledi. Odnosno moje potomstvo. Drugi tip ljudi su nezainteresovani ljudi, nezainteresovani tipi. Znate kakvi su to ljudi? Koji kad se pojavi problem, ostave da problem stoji jer smatraju da će se rešenje naći samo od sebe. I onda, znate, prođe vreme i ide vreme, a rešenje nikako da se nađe, nego se još problem umnoži. I treći tip ljudi su ljudi koji su spremni da uđu u konflikt. Spremni su da ga reše, da se suoče sa problemom. Međutim, ja bih rekao da je Avram ovdje i više od toga. Pazite šta Avram radi. Donosi odluku, prilazi Lotu i kaže, pa Avram reče Lotu, nemoj da se svađamo
ja i ti, ni moji pastiri i tvoji pastiri, jer smo braće. Znate, uvijek se setim kad čitam ovaj tekst 1. Korinćanima 6:7, da se tamo kaže zašto radije ne pretrpite nepravdu? Zašto radije ne pregorite štetu? Vidite, Avram je čovjek koji je spreman po cenu mira da se odrekne onoga što je svoje, jer sljedeći stih kaže, pazite šta Avram kaže, koji je ovo sad ironija, 9. stih kaže, nije li ti otvorena cijela zemlja? Kao što Bog kaže Avramu, ovo je tvoja zemlja, Avram sada tu zemlju daje Lotu. I čini nam se da se žrtvuje, jer je to njegovo, ako gledamo po Božjem obećanju. I Avram kaže, evo, sve što vidiš pred sobom, Lote, uzmi, tvoje, nije li tvoje? I onda kaže dalje, odeli se od mene. Mislim da je ovo bilo jako teško da Avram uradi. Kaže, odvoji se od mene. Ako li ćeš ti na levo, ja ću na desno. Ako li ćeš ti na desno, ja ću na levo. Šta god da izabereš, Lote, tvoje. Ja znam da Bog voli ovakve ljudi koji su radi mira spremni da žrtvuju svoje sopstvene interese. I na scenu sada dolazi Lot. I evo Lotovo ili. Ja mislim da je Lot sada ovo jedva i dočekao. I šta Lot radi, dragi moji? Pazite, kaže 10. stih, ovo je vrlo važna izjava. Tada ko? Lot podiže oči svoje. Lot podiže oči svoje i sagleda svu ravnicu Jordansku. I šta onda vidi? Kaže, kako celu natapaše reka. I vidite, kada su ljudi sebični i biraju samo za sebe i gledaju da njima odgovara, šta se dešava? Onda vide nerealno. Ne vide realnu sliku, nego Lot, šta kaže? Biješe kao vrt gospodnji. A znamo da nije izgledala kao vrt gospodnji. I onda kaže kao zemlja misirska. Znate, u superlativima. Na oči mu izgleda tako prelepo. I kaže sve do Zagora. I onda 11. stih. I Lot izabra sebi svu ravnicu Jordansku. I otite Lot gde? Na istok. Interesantno, u prvoj Mojsijevoj knjizi istok je uvek pravac gdje idu ljudi koji greše. Na istok su otišli Adam i Eva, na istoku se gradi Vavilonska kula i sada Lot ponovo odlazi na istok. I Avram sada, dragi moji, ostaje sam. I evo završnog detalja. Avram je u trenucima konačnog ili odlučio da žrtvuje sebe radi mira. Odlučio je da izgubi ono najlepše što je njegovo kako bi se postigao mir. I onda u 14. stihu Gospod se po 3. put javlja i ovo je posljednje javljanje u ovim poglavljima. I kaže, a Gospod reče Avramu, pošto se Lot odali od njega. I zapazite sada, podigni sada oči svoje. Znate da Lot sam podiže oči svoje, a ovdje ko podiže Avramu oči? Gospod podiže oči. Kaže, hajde sada, podigni oči. I pazite sad. I pogledaj s mesta gdje si na sever i na jug i na istok i na zapad. Sve što vidiš sada, pogledaj. I zapazite sada ove reči. Jer svu zemlju što vidiš, sjećate se 12. poglavlja? Gdje se kaže zemlju ovu. A sada kao da se obećanje umnožava, kao da je Bog oduševljen Avramu. I kaže svu zemlju što vidiš, kome dajem? Tebi ću dati. A u 12. poglavlju kome se daje? Semenu tvojemu. Ovdje sad Bog je oduševljen, umnožava obećanje i kaže tebi dajem. Zapazite dalje. Kaže i semenu tvojemu do veka. Za uvek će biti vaše. Imate osjećaj dok čitate ove tekstove da se Bog oduševio Avramu. I ovo se uvek oduševljava ljudima koji su po cenu mira spremni da žrtvuju svoje sopstvene interese. I pazite sad 16. stih. I učinit ću da semena tvojega bude kao praha na zemlji. Sjećate se u 12. poglavlju kaže imat ćeš naroda velikoga. A sad superlativ. Jel možete prah izbrojati? Ne možete. I kaže Bog kao praha zemaljskoga će biti. I evo samo kraja. I Avram odlazi. Znate gdje ide? Kaže Avram diže šatore svoje. I dođe i naseli se ponovo kod novih hrastova. Sada kod hrastova mamrijskih, koje je kod Hevrona,
i onda je načini žetvenik Gospodu. Tačka. Avram je najzad pronašao svoje mesto. U 18. poglavlju prve Mojsijevi anđeli dolaze i posećuju Avrama gde? Baš ovde, u Hebronu. U 23. poglavlju umire Sara i znate gde je sahranjena? Baš ovde, kod ovih hrastova mamrinskih. U 25. poglavlju umire Avram i znate gde je sahranjen? Baš ovde, u Mamri. I u 50. poglavlju, posljednjom poglavlju prve Mojsijeve knjige, Jakov umire. I znate šta kaže svojim sinovima? Sahranite me gde? Sahranite me u Mamri. Dragi moji, poruka za nas danas iz ovog teksta jeste da samo onda kada smo spremni u situaciji ili, da se odlučimo za ono Gospodnje i da žrtvujemo sopstvene interese, naše kalkulacije, naša predubeđenja, samo tada možemo u našem životu doživjeti Hebron koje je pronašao Avram. I hajde da završimo sve ovo sa pitanjem: da li imaš svoj Hebron? Gde je tvoj Hebron danas? Amin.